Le bœuf remonte à la plus haute antiquité. Il était barbu comme un pape. Il avait des ailes comme Pégase, Lamartine et Victor Hugo. Tel apparaît-il, et pensif, sur les bas-reliefs assyriens parmi des proverbes antiques gravés en caractères locaux. Il avait l'air d'un pharmacien aisé qui s'est déguisé en roi de pique, ou de quelque enfant monstrueux de Landru et d'un sapeur de la garde impériale. Les Assyriens saluaient au passage ce dieu frivole et solennel. Il s'envolait de ses ailes puissantes par groupes de 1000 à travers le ciel asiatique et traversait les cumulus. Ces meuglements cunéiformes évoquaient le bruit d'une grande bataille. Les aigles s'écartaient de sa route. Les voyageurs étaient glacés d'effroi. Il atterrissait sur la plaine dans un fracas d'artillerie. Depuis, le bœuf a perdu ses ailes. On peut s'en rendre compte dans le Morvan, où il se laisse approcher sans crainte, tapi dans l'herbe comme un père d'eau. Sa couleur fauve le distingue nettement du grillon et de la pie voleuse. Il impressionne par sa haute taille. Ses grosses jambes descendent jusqu'au sol. Une baffe d'argent pend à sa bouche. Son front méditatif attire la sympathie. Son œil dit l'indulgence et la désolation. De loin en loin, il lève la tête et va chercher au fond de ses gouffres intérieurs, on ne sait dans quel puits, dans quelle cave, dans quel passé de sa triste race, le meuglement même du désespoir. Le cri du bœuf est un cri d'oncle en deuil. Peut-être aussi pleure-t-il ses paradis perdus, ses pâturages américains, ses prés peaux-rouges. Il beugle le sort de toute une race promise au couteau de l'abattoir, l'assassinat de ses neveux, de sa sœur et de son beau-frère. Le cri du bœuf est un cri ethnique. C'est un cri qui sort du sous-sol. C'est un écho dans une caverne. C'est un brouhaha médiéval. Le rhinocéros barrette, le faubourien grasselle, le sanglier assure-t-on roule, le ver teinte, les tourneaux pisotent, le bœuf meugle, c'est tout autre chose. On dirait le soupir d'un pêcheur au fond d'une cathédrale gothique. C'est un effroi du XIIIe siècle. C'est un fracas préhistorique qui vient du fond des âges et du bout de la prairie. La nuit des temps qui chante le requiem dans le gouffre de Padira. On ne sait pas ce que le bœuf regrette par ce remue-ménage helvétique. Est-ce la prairie natale, l'épouse qu'il n'a pas eue? C'est un veuf éternel. C'est un frère, c'est un oncle. À d'autres, la joie d'être père. Le bœuf est un collatéral. Alexandre Viala.